Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc, je vais vous présenter la différence entre le son SON et le son SONT. Avant de commencer, on va faire une petite révision de ce qu'on a déjà vu dans le deuxième cours, je pense. Donc, son SON et son SONT, ce sont des homophones. Donc, c'est quoi alors un homophone? Les homophones sont des mots qui se prononcent de la même façon, qui ne s'écrivent pas de la même façon et qui ont un sens différent. Donc les homophones, ce sont des mots اللي كيتكتبوا بطريقة مختلفة عندهم معنى مختلف ولكن عندهم نفس النطق la même prononciation. Alors à noter, son SON et son SONT sont aussi des homophones. On commence alors par le son SON. Donc c'est un adjectif possessif, il peut être remplacé par le pluriel C. إذن son le pluriel ديالو أو الجمع ديالو هو C. نشوفوا d'abord les adjectifs possessifs. Donc les adjectifs possessifs sont les suivants: ma, ta, sa, mon, ton, son, mes, tes, ses, notre, votre, leur, nos, vos, leurs. Alors, je vais pas trop détailler les adjectifs possessifs. حتى نديرو un cours اللي spécialement كيدوي على هادشي. Alors, اللي نقدروا نقولوا en bref, c'est que les adjectifs possessifs نقدروا نقسموهم لدو catégories, singulier et le pluriel. Singulier اللي هو المفرد والبلوريال اللي هو الجمع. لو سانغولي هو بدورو مقسم لجوج ديال لي كاتيجوري، لو ماسكولين اللي هو المذكر ولو فيمينان اللي هو المؤنث. دونك نبداو بالماسكولين. الماسكولين مون، طون، سون. امتى كنستعملوهم؟ تو سامبلومون فاش كيكون الكلمه اللي تابعه هاد لي زادجيكتيف مون طون سون خاصها تكون في المذكر باش نستعملو حنايا ادجيكتيف مذكر. مثلا كارطابل، كارطابل مذكر حيت كنقولوا لو كارطابل ولا ان كارطابل، دونك اوتوماتيكمون غنديرو مون طون ولا سون. اوكي. مون ديالي، طون ديالك، سون ديالو. بالنسبه للفيمينا، الفيمينا ما، تا، سا. فوقاش كيتستعملوا؟ فاش كيكون لو مو اللي تابع هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف خاصو يكون في الفيمينا. مثلا شيز، ما شيز، تا شيز، سا شيز، حيت كنقولوا لا شيز. يعني ما ديالي، تا ديالك، سا ديالو ولا ديالها. اوكي. بالنسبه للخانه الثالثه شفتوا بلي ما سميتهاش، علاش؟ حيت هاد نوتر، فوتر، لور ممكن نستعملوهم لي دو كاتيجوري، ممكن نستعملوهم بالنسبه للماسكولين وبالنسبه للفيمينا. مثلا نوتر كايي، كايي كنقولوا ان كايي، دونك سي ماسكولين. نوتر نوتر شيز، une chaise. واخا قلنا نوتر. d'accord. leur père، ولكن بشرط ان بير ما تكونش فيها اس. الا كانت في بير اس دونك حتى لور خاصها تكون فيها اس، ولكن في هاد لو كا هذا ما خاصش تكون اس. علاش؟ حيت كينسميو لا كاتيجوري ديال السينغولير، لا كاتيجوري ديال المفرد. حنا غنشوفوا هادشي من بعد. ندوزو لو بلوريال. لو بلوريال فيه مي، تي، سي، نو، فو، لور. هادو كيتستعملوا في البلوريال. امتى كيتستعملوا؟ فاش لو مو الكلمه اللي كتكون تابعاهم كتكون في البلوريال، خاصها تكون باس. المهم على حسب لا مارك ديال البلوريال. مي كايي باس، تي ليفر باس، سي بوين باس، نوز ايماج باس، vos icônes بS, leurs leçons بS. d'accord. donc حنا غنشوفوا la différence ما بين leur اللي بلا S و leur بال S وغنشوفوا حتى des exemples. donc غادي ناخدو quelques exemples باش نفهموا اكثر l'usage ديال هاد les adjectifs
possessif. Alors, on a mon livre. Mon livre, donc, livre singulier. Donc, je donne mon. Donc, mon livre à moi. Ton cahier à toi. Son téléphone à lui ou là à elle. Douze le féminin. Donc, ma bouche à moi. Ta feuille à toi. Sa pomme à lui ou là à elle. Douze la troisième catégorie. Notre feuille. Votre école. Leur père. Et je leur offre un cadeau. Donc, on a comme la différence mais leur sans S et leur avec S. Donc, leur père. Père ما فيهاش S. Donc, automatiquement, leur تاهي ما غتكونش فيها S. كون كانت père فيها S, leur غتكون فيها S. Le deuxième exemple, je leur offre un cadeau. أشنو تابع leur؟ تابعها un verbe. Le verbe offrir. Donc, leur فاش كيكون تابعها un verbe كتكتب sans S. Alors دابا ندوزو le pluriel masculin et féminin اللي هو جمع المذكر وجمع المؤنث. Donc كاين مي تي سي نو فو لور. هادو كيتستعملوا بالنسبة للجمع ديال الأسماء المذكرة والأسماء المؤنثة. مثلا ميكايي. ميكايي كتكون ماركي في الاخر بان اس. تي تليفون اس في الاخر. سي فوتو اس في الاخر. نو فeuilles اس في الاخر. vos écrits. Donc il y a toujours le S, le rimage et toujours le S. Donc le pluriel des mots masculins et féminins déjà راه pluriel. Donc ديما كيكون le S في الاخر ولا la marque ديال le pluriel تقدر تكون X. Ça dépend du nom. Donc, نرجعوا la définition ديال son. C'est un adjectif possessif. On peut le remplacer par le pluriel ديالو اللي هو c'est. Donc, نشوفوا هاد les exemples. Son livre. Donc, غتولي لينا ses livres. Son bagage, ça va nous donner ses bagages. Son chapeau, ses chapeaux. Son stylo, ses stylos. Donc كيف ما كتشوفوا ديما لو نون لي تابع سي كيولي au pluriel. Donc ديما la marque du pluriel اس في الاخر. alors اللي نقدروا نقولوا على l'utilisation ديال son كيدار ديما هاد لو son هذا ديما كيدار ورا un nom lié au singulier. Donc un nom اللي ماشي au pluriel. Alors maintenant, on passe à la deuxième partie de le cours, le son S-O-N-T. Donc c'est le verbe être conjugué à la troisième personne du pluriel au présent. On peut le remplacer par son imparfait été. Donc on peut l'imparfait été. Donc on prend des exemples pour mieux comprendre. Le premier exemple, ils sont bavards. Donc ça va nous donner ils étaient bavards. Le deuxième exemple, les filles sont contentes. Ça va nous donner les filles étaient contentes. Troisième exemple, ils sont timides. Donc ils étaient timides. شنو نقدروا نلاحظوا في هاد لي فراز هادو ان هاد لو سون اس او ان تي كاملين تابعين دي سوجي. دونك كاين لو سوجي هو الاول عاد كنلقاو لو فيرب تابعو عاد كنلقاو هاد لو سون تابعو. ça veut dire quoi ان هاد لو سون c'est un verbe et le verbe كيتبع son sujet. كيف ما ديما كنقولها le sujet, donc chaque sujet a besoin d'un verbe. Ou هادو, ce sont des sujets, donc ils ont besoin d'un verbe. Ou le verbe هو son S-O-N-T. Par contre, le son بلاتي كنستعملوها قبل من un nom. Donc هذه هي la différence ما بيناتهم. Voilà pour la vidéo d'aujourd'hui, j'espère qu'elle va vous plaire et surtout ما يبقاش عندكم داك le souci ديال l'utilisation ديال son auxiliaire être et son adjectif possessif. Donc comme d'habitude, je vais vous laisser un exercice et vous pouvez m'envoyer vos réponses en commentaire. Donc portez-vous bien et à bientôt.